Паллах, вӗсем ытларах тимлемелле пулнӑ вӗсене, анчах та шел пулин те эпир тепӗр хут калап, ҫак ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче туса ҫитереймен, шел пулин те вӑл. Вӑл пӗрремӗш ретри поэт, пӗрремӗш ретри ман ҫав пек мӗн пур хамӑн шкала виҫмелли поэтсен, писательсен талантне вот ҫав шкалапа виҫсессӗн, ҫав картпа Степан Стихван Шавли вӑл пӗрремӗш ретри поэт. Вӑл Хусанкайсемпе юнашар тӑракан поэт. Анчах та ну, тӗрлӗ сӑлтава пула, кунта ӗнтӗ ун пирки пӗр-ик сӑмах каярахпа та калӑпӑр, ҫапах та ун пултарулӑхне тимлесе, тӗпчесе ҫитереймен тесе каласшӑн эп. Вот вӑл пурӑнма та вӑл 66 ҫул ҫеҫ пурӑнчӗ. Вот ытларах пурӑннӑ пулсан, тен, ну, ҫырма ахаль те вӑл калама ҫук нумай ҫырса хӑварнӑ. Калама ҫук нумай, мӗншӗн тесессӗн пӑхсассӑн поэмӑсем ӗҫленӗ тата тӗрлӗ жанрпа калама ҫук анлӑ сухава суха ана сухаласа пынӑ вӑл тейӗпӗр ҫав пек. Ҫавӑнпа та тепӗр хут пӗтӗмлетсе каласассӑн паянхи чӑваш культурин, литературин анинче шавли кӗлетки улӑп пек курӑнса тӑрать. Улӑп сухаҫ, ун хӑйӗн пӗр хайлавӗ те ҫав пекки пурччӗ пулмалла, сухаҫ. Ҫапах та ӑна хурлакансем те пулнӑ-ха. Ҫапла, тӗрӗс. Вӑл ӗнтӗ ҫавӑнтан эп ҫавна паҫӑр каласшӑнччӗ, ну, мӗншӗн тесессӗн пысӑк талант, пысӑк талант яланах кӗвӗҫӳ курайманлӑх ҫуралать. Вӑл творчество законӗ. Ӑна ним те тӑваймастӑн. Вот уйрӑмах Вот ун патне ҫывхарнисем ун хыҫҫӑн вот вӑл ҫаврӑнса пӑхсассӑн вӗсен сывлӑшне туйма пултарать. Камсем ун хыҫҫӑн чупаҫҫӗ. Стадионтипе танлаштарсассӑн литература творчество ӗҫне шавли хӑй хыҫҫӑн пыраканнисем уйрӑмах вӗсем унтан иртсе каяс тесе. Леш кая юлнисем вӗсем юлнӑ вӗсем, вӗсем вӗсен урӑх проблема. А вот ун хыҫҫӑн сывлӑшпа пӗҫертсе пыраканнисем, ну, хуса ҫитеймеҫҫӗ вӗсем. Вот литература творчествинче ҫав пек япала пур вӑл. Вӗсем уйрӑмах кураймаҫҫӗ, кӗвӗҫеҫҫӗ. Ну, вӗсем ытлашши нумайӑн мар каллех. А тен кирлӗ вӑл? Вот ҫав вӑл... Хытӑрах чупма. Хытӑрах чупма. Ҫавӑн пек пырать Эп нумай пулмасть Хыпарта пичетленнӗ статьяра каланӑччӗ. Апулей калать, Мана тет, эпӗ тет, хама усӑ тунӑ ҫынсене ҫеҫ мар, хамӑн тӑшмансене те тет, юратма пуҫларӑм философине пула тет. Вот ҫавӑ вӑл, шухӑшласа кӗрсе кайсассӑн, тӑшман тени вӑл, тӑшман тени вӑл, вӑл пулчӗ пулмарӗ темскер мӗн хӗвре чул тытакан ҫын ҫеҫ мар вӑл, чӑн-чӑн тӑшман пулсассӑн. Вӑл хаяр конкурент. Соперник теҫ вырӑссем. Вӑл ҫав ҫеҫ тӑшман пулма пултарать. Вӑл тоже талантлӑ пулма пултарать. Анчах вӑл шавли шайне туртаймасть. Вот пӗтӗм ун инкекӗ ҫавӑнта. Сальери тет Пушкин леш Моцарт и Сальери трагедийӗнче. Ҫав проблема унта. Енчен те 37-мӗш ҫулсем пулмасан, ҫавнашкал лару-тӑру калӑпӑр сӑмахран унта. Тӑшмансем пулни лайӑх. Мӗш тесен Стихван Шалви пек ҫынсем, Петӗр Хусанкаев та ҫавнашкал эсир юратакан сӑмах каласан шалпар, капашлӑ ҫынсем калӑпӑр сӑмахра, вӗсем план кӑлартаҫҫӗ. Вӑл тӑршшӗпех хӑйӗн пултарулӑхӗ вӑйлӑ, пысӑк, ҫирӗп пулнине ӗнентерсе тӑрать вӑл. Вара тӑшманӗсем те ун хыҫҫӑн ирӗксӗр тапаҫланма пуҫламалла. Ну, Шавли тӑшманӗсем, тӑшман темелле ну, юратса кайман е кӑштах ун ҫине урӑхларах пӑхакан ҫынсем ытларах та пулма пултарнӑ, мӗншӗн тесен вӑл ҫав тери тӳрӗ ҫын пулнӑ. Сӑмаха тӳррӗн каланӑ, вӑл пӑхса тӑмасть. Хусанкай ӗнтӗ, Ухсай Яковлевич калӑпӑр, тӳрех ҫитмелӗхне калӑпӑр, кӑштах. Ытти хӑш-пӗр япаласем пирки вӑл тӳрӗ каланӑ. Пухусенче те, ҫырнисенче те рецензисем ҫырать калӑпӑр сӑмахран. Ҫавӑнпа ун пек ҫынна ытлашши тепӗр юратса каймаҫҫӗ. Но эп шутлап, ҫавӑ кирлӗ вӑл. Мӗншӗн енчен те тӳррӗн каламарӑм пулсан, енчен те ала юрать калӑпӑр сӑмахран, е ҫавнашкал ирттерсе вӑл вара эпир лӗмпӗрлетсе каятпӑр. Маршрутпа паянхи кун шӑпах ҫав ҫитмест пирӗн пек туйӑнать мана. Куншӑн Арсений калани ҫумне хушса ку ӗнтӗ уйрӑм тема вӑл шавли этем. Ҫапла-и? Пӗрре ҫырнисем, кӗнекисем, поэмӑсем, сӑвӑсем, тепре вот мӗнлерех ҫын пулнӑ шавли. Мӗнлерех вот мӗнлерех курнӑ ӑна, мӗнле хӑйне тыткаланӑ вӑл вот обществӑра калӑпӑр, писательсемпе, ытти ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне вот кунта чӑнах та вот эсир калани тӗрӗс вӑл. Эп ун пирки уяр лайӑх аса илӳ ҫырнӑ. Шавлине асӑнса тет вӑл. Асӑнса аса илсе мар, асӑнса ӗнтӗ вӑл. Уяр ӗнтӗ вӑл уярччӗ, вӑл ун хӑйӗн. Чӗлхи те ун уярӑн хӑйӗн хӑйле вӑл мӗн ҫавӑрса каланӑн та шавлине асӑнса тет. Вот питӗ кунта ҫав психологилле портретне шавлине вот ҫынсемпе хутшӑннӑ чух обществӑри хӑйне тыткалани обществӑра ҫавсене питӗ пӗчик-пӗчик штрихсемпе нумай сӑмах вакламасӑр уяр сӑмах ӑсти ӗнтӗ вӑл уяр пек пирӗн ӑста ҫав енчен ҫукрах паллах. Вот. Вот унта мӗн калать, эп ҫав, ҫавсем асра илчӗҫ ман. Тахҫанах вӗсене эп унса хама валли леш сухан мӑянланӑ пек пӗр вырӑна пуҫтарса хунӑ та вӗсене вӑхӑтран вӑхӑта пӑхса илеп ҫав уяр ҫырнине. Вот унта вӑл калать, литературӑна пырса кӗни, пӗрремӗш поэми калӑпӑр. Аслатиллӗ ҫумӑрччӗ унта. Аслатиллӗ ҫумӑрччӗ пулмалла. Ҫав вӑл пӗрремӗш поэма. Пысӑк калӑплӑ хайлав тейӗпӗр. Аслати вӑл кунта стиль мӗнни, пайрамӗ, сасӑ, хӑйӗн сасси литературӑна пырса кӗрет, аслати пек пырса кӗрет. Ӑна вӑл юри каланӑ, ӑнланмасӑр мар. Программӑллӑ вӑл ҫав сӑвӑ. Вот Курӑр, эп килсе кӗтӗм чӑваш литературине. Пӑхӑр, кам эп? Унтан пуҫланса каять вара ун. Вот. Ытлашши вӑл пуҫлӑхсем умӗнче те, чухрах мӗнсем ҫав пек талантсем умӗнче те вӑл пуҫ тайман. Хӑйӗн, хӑйӗн ӑсӗм умӗнче пуҫ тайман. Ун ҫав пек мӗн пур? Тӳррен калама тӑрӑшать хӑй мӗн шухӑшланине. Вот. Вӑл Паллах ӗнтӗ, ун пек чухне ҫын питӗ нумай инкек тупнӑ. Уяр та ун пирки калать. Уяр. Но вӑл тата вӗреннӗ чухнех, вӗреннӗ чухнех тӗлӗнсе каймалла хастар ҫырать. Мӗнле ӗлкӗрнӗ вӑл? Ну, вӑл вӑхӑтра самана урӑхла пулнӑ. Вот вӗренсе пӗтермен-ха халь вӑл. Самарти, калӑпӑр, рабфакра вӗренсе тухать те вӑл ҫавӑнта Самартах педагогика институтӗнче пӗр тӑват ҫул вӗренет унта вӑл. Ҫав вӑхӑтра вӑл хастарланса пичетленет уже. Ҫавӑнта тухса чӑвашла хаҫат, хаҫатсенче. Колхозникра унта сӑмахран калӑпӑр. А унти чӑвашсем кунти чӑваш тӗнчинчен пач уйрӑлса вӗсем, чӑваш тӗнчине тунсӑхласа, вӗсемшӗн кашни сӑмах пирӗн писателӗн ҫыравҫӑ сӑмахӗ вӗсемшӗн, паллах, вӑл кӗтнӗ-мӗн пулнӑ вӑл, кучченеҫ. Вот ҫавна аса, асра тытса шавли калама ҫук нумай ҫырать. Ҫырать, ҫырать, ҫырать. Чылай чухне васкарах та ҫырни сисӗнет. Вот, ну, ун ӗлкӗрмелле, хӑй калас тенине каламалла. Вӑл кайран та ҫав темле васкасарах ҫырни ӑна мӗнле вӑл компенсаци тӑвать, саплаштарать хӑйӗн таланчӗпе. Вӑл шутланӑ, тураса якатасси вӑл ҫапах та вӑл иккӗмӗшле пӗлтерӗшлӗ. сӑвӑсене. Может, унта чӑнлӑх та пур. Эп хам та ҫавӑн пек шухӑшлап. Шухӑшӗ Тепри туйӑмӗ питӗ, кӑтартасси. тепри питӗ илемлӗ яка рифмӑсем, калӑпӑр, ҫырать. Вот, калӑпӑр, шпал хунӑ пек. Тӑршшӗпе вӗҫӗ-хӗррисӗр пырать. Поэма ҫырать, романӗ унта. Ун вӗҫӗ-хӗрри поезд пырать шпал тӑрӑх, калӑпӑр, шпал. А ку урӑхла, ку урӑхла. Вӗсене вӑл, атя, юрӗ тенӗ пек, но ун чи кирлине каламалла. Шалтан тапса тӑракан ҫӑлкуҫ, хӑват. Вот ҫавна ҫавӑнпа вӑл саплаштарнӑ. Хӑйӗн кӑштах ҫав якатса ҫитермен рифмисене. Ун пирки Хусанкай та пӗрре мар ӑна обзорсенче ятлать. Юрий Михайлович, кун пирки пӗр пӗчӗк кӑна кулӑш калама юрать. Паллах, паллах. Хӑй вӑхӑтӗнче телевидение ӗҫленчине Яков Гаврилович Ухсайран интервью илет. Вӑрҫӑра мӗнле пулни ҫинчен аса илсе ӗнтӗ. Ну, Ухсай интервью телевиденипе калӑпӑр радиопа пӗлместӗп. Телевиденипе карас чухне вӑл питӗ хатӗрленсе килетчӗ. Вӑл хӑй каласа панӑ тӑрӑх выртать диван ҫине. Миҫе, а, тӳрех ыйтать вӑл, миҫе минут калаҫмалла? Калӑпӑр, калӑпӑр, иккӗ унта калӑпӑр сӑмахран. Диван ҫине выртать те вӑл текстне хатӗрлет, леш сцена пӑхса илет, кӗскетет. Пӗрре вот интервью ҫак вӑрҫӑ темипе питӗ йывӑр калаҫҫӗ. Е халь ӑна итлесе тӑратӑн те, шутласа тӑрап, ҫӗнӗрен ҫырса илмелле-и терӗм. Тепӗн те халь. Яков Гаврилович каласа пӗтерчӗ те, курчӗ вӑл ман сӑна. Вот, терӗ, телеграф юпи яп-яка терӗ, ӑна никам та асӑрхамасть терӗ. Юман туратлӑ, куҫ тӑрӑнать терӗ. Яп-яка калаҫсан вӑл хӑлха айккипе иртсе каять терӗ. Кӑштах ҫавӑн пек туратлӑрах калаҫсан тет, вӑл хӑлхаран тӑрӑнса юлать вӑл. Вот кунта ҫак ҫавнах калап. Стихван Шалын пур, леш туса ҫитермен пек туйӑнать. Но шӑпах эсир тӗрӗс каларӑр. Вот ҫав шухӑшӗ мӗн калас тенине калас тени тата Стихван Шавли хӑйӗн кумирӗ туса хунӑ Владимир Маяковскине. Паллах, вӑл ҫав леш кумир пекрех пулмалла, вот пулас тени, калӑпӑр сӑмахран. Ҫавӑ уншӑн ҫивӗч мӗне пулнӑ. Шухӑшне каламалла калӑпӑр, кӑштах кӑнттамрах тен каламалла пуль, вот ҫавӑнпа пуль. А характер илес пулсан, Уяр пирки калар. Уяра Федор Ермилович аса илтӗр. Шавли те, Уяр та вӗсем Самара, Самар чӑвашӗсем. Эп Стихван Шавлин ҫӗр ҫулхи юбилейне уявлама кайнӑ, кайнӑ делегацире пулнӑччӗ хӑйсен ялӗнче, Чулҫырмара. Тӳрех я сӑнан, мӗнлерех ҫынсем пурӑнаҫҫӗ унта калӑпӑр, хӑйсене мӗнле тыткалаҫҫӗ, мӗнлерех калаҫаҫҫӗ, калӑпӑр, ҫынпа мӗнле хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен паллӑ ҫыннисене мӗнле хаклаҫҫӗ. Мана вӗсем тӗлӗнтерчӗҫ. Вӗсем пурте Стихван Шавлине эп пурнӑҫра курнӑ-ха, но ун чухне тинерех вӗренме кӗнӗ студент, 73-мӗш ҫулта те вӗренме кӗнӗ, 76-мӗш ҫулта вӑл вилчӗ. Ӑна гуманитари институтӗнче тупӑкне ларчӗ пулмалла. Эпир студентсем кайнӑ шӑпах ҫав тупӑкне йӑтма, мӗн тума ӗнтӗ, вырнаҫтарма. Ну, курма та леш Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ чухне куркаланӑ пуль, хулара калӑпӑр сӑмахран. Вӗсем пурте ҫавнашкал ҫынсем, чӑн ҫынсем тесе шутлать унта. Тӳррӗн калаҫҫӗ, юратаҫҫӗ, юратмалла пулсан юратаҫҫӗ вӗсем, кураймалла пулсан кураймал, кураймалӑх тӑваҫҫӗ капӑр. Вот чӑн, чӑнласа туслас, туслӑ пулас тесен калӑпӑр. Вӗсем чӑнласа туслӑ пулаҫҫӗ. Вот ҫав япала вӑйлӑ вӗсем. Ҫавӑнпа шутлап калӑпӑр, Стихван Шавли Мӗлӗкаспа ҫав тӗрӗслӗхе, тӳрӗлӗхе. Но Юрий Михайлович кунта вот сирӗн пурта пулӗ, халӑх умӗнче Юрий Михайлович тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен эп халь тӑван алӑта ӗҫленӗ май ҫав темле манӑҫа кӑларса пыракан ҫыравҫӑсене туртса кӑларасшӑн темелле вулакана аса илтересшӗн. Вот пулнӑ пирӗн ҫавнашкал ҫыравҫӑсем, ҫавнашкал хайлавсем вӗсем ҫырнӑ тесе. Шавлин юбилейӗ тӗлне ну, литература журналӗнче палӑртас пулать-ха. Сӑмах май каласа хӑварма пултарать. Унччен темшӗн мӗнле кӑна юбилей пулман. Тӑван эп курмарӑм калӑпӑр сӑмахран. Ҫав пек асӑнни, мӗн туни. А хальхи вӑхӑтра калӑпӑр, шаллисене шкула вӗрентеҫҫӗ, вӗрентмеҫҫӗ. Вӗрентеҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Кӗнекене тупаймастӑн. Хӑҫан тухнӑ кӗнеки? Пӗр 80 темиҫемӗш ҫулхи тухнӑ ӗнтӗ вӑл юлашки хут. Ҫавӑнпа эп шула паянхи писательсене те кирлӗ вӑл. Тӑван Атӑлта та пулин вулать калӑпӑр сӑмахран, унчченхи ҫыравҫӑсем, вӗсен пирӗн ӗҫтешсем мӗнле ӗҫленӗ, мӗнле ҫырнӑ, мӗнле ӑсталӑх пулнӑ вӗсен. Ҫавна шута илмелле. Вӗсен паянхи, шел пулин те, эпир питӗ антарса тӑмӑр пулмалла хамӑр литературӑна. Вот ҫавӑнпа Стихван Шалвин чӑвашла сӑввисене Тӑван Атӑлта, калӑпӑр сӑмахран та, ҫуралнӑранпа 110 ҫул сӑвӑ ярӑмӗ яма пулать. Пуҫтаркаларӑм сӑввисене пӑхап. Шаллин Юрий Михайлович калашле шалпарлӑхне кӑтартаймаҫҫӗ ҫав сӑвӑсем. Шаллине тивӗҫлӗ вот ӑна ун пултарулӑхне, ӑсталӑхне кӑтартакан хайлавсем кирлӗ пек тунчӗ. Юрий Михайлович пани шӑнкӑравлап. Юрий Михайлович калать, вот или он пӗр тет, пӗр ярӑм, сӑвӑсен ярӑмӗ пурччӗ тет. Вот вӑл шӑпах унӑн мӗнле калас ӗнтӗ Сана источникне панӑччӗ. Да, Юрий Михайлович Магат, унта сӑмах пурччӗ тет, кӳкӗрчен. Хальхи вӑхӑтра калӑпӑр сӑмахран кӗнекисене ҫырса пӑхма ҫук. Интернетра унта Николай Плотников панче чӑваш халӑх сайтӗнче пур. Ҫав ачана чунтан тав тӑвать, мӗн тесен урӑх ниҫта та шырамалли ҫук. Тата сирӗн вот библиотека. Кунта чупса килтӗм халь Иван отпуска шӑнкӑраса пулӑшма ыйтрӑм. Кунта шырама пуҫламӑр кӳкӗрчен пӗтӗм каталог пӑхса тухрӑмӑр. Ключи сӑмах. Сӑмах. Ячӗ те мар. Ниҫта та тупаймастпӑр халь ӗнтӗ. Пӗтӗм кӗнекисене, хаҫатсене, журналсенче пичетленӗ сӑмахӗ ҫук унашкал ярӑм ҫав ятпа ӗнтӗ. Вара юлашкине ман мӗн те пулин библиотекӑран илсе каяс пулать кунтан. Вара пӗр кӗнекине уҫап, пӗр-ик йӗрке вулап, калӑпӑр, айккине хурап. Темле тивӗҫтермест пек ӗнтӗ мана журналта пӗртен-пӗр япала кирлӗ. Квинт, мӗнле ҫкана? Квинт эссенс текен япала. Ҫак кӗнекене уҫрӑм та ӑнсӑртран тенӗ пек мӗне ҫакӑ чихӗл. Ӳкерченлӗх. Ямпӑсемпе хӑрейсем. Поэмисем. А, ку мар, суйласа илнисем поэмисем. Вара пӗр, пӗр мӗнне ҫаврӑмне вуласа илтӗм. Теприне, ыттине вуламарӑм. Хӗрсене тӳрех каларӑм та, вот ҫакна мана ярса пар тесе. Вӗсем мана ярса пачӗҫ. Кайран, ну, вуласа ларап, пичетлесе ларап ӗнтӗ, пӑхап та, кӳкӗрчен сӑмах сиксе тухрӗ. Вот ҫав эпир авӑн уйӑхӗн Тӑван Атӑлӑн авӑн уйӑхӗн кӑларӑмӗнче кӑларакан поэма, вот «Пурнӑҫ урапи», вот шӑп ҫак поэма пулчӗ. Вот Юрий Михайлович каланӑ кӳкерчен сӑмах шӑпах ҫак поэмӑра пур. Мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Эп тӗлӗнсе кайрӑм Юрий Михайловичран. Сӑмахӗ. Ӑна вӑл мӗш тесен вӑл калать ҫитмӗлмӗш ҫулсенчеччӗ пулмалла тет, тет ҫав. Унтанпа тытман. Вӑл асра, вӑл асра тытса хӑварнӑ ҫав мӗне. Стихван Шавлын Кӳкӗрчен кайран вӑл йӗркисене аса илчӗ, икӗ ялта тет хула пирки, мӗн тет, хулара ял кастарать вӑл ҫав йӗркисене. Вот ун пуҫӗнче асӗнче тӑрса ӑна Кӳкӗрчен сӑмах, вот Шавлине, вот шӑпах, вот ҫак поэма эп шутлап калӑпӑр, Юрий Михайлович манпа килӗшет, вӑл мана Ӑна каларӗ, вот «Пурнӑҫ урапи» поэма вӑл Стихван Шавлин тӗлӗнсе каймалла, эп шутлап... Пултарулӑхӑн тӗнӗлӗ. Пултарулӑхӑн тӗнӗлӗ вӑл вот хӑй аслати, вӑл хӑй ҫиҫӗм, ун истори поэмин шел, ман намӑс, вот калӑпӑр, Стихван Шавлине вуланӑ ӗнтӗ, вулакаланӑ калӑпӑр сӑмахран, кӑштах пӗлеп те пек пултарулӑхне. А ҫак Поэма вот куҫ тӗлне пулман. Вот ҫакӑн тӑрӑх эп шула хаклама пулать. Вот мӗнле сӑвӑҫ пулнӑ, мӗнле ҫын пулнӑ, мӗнле унӑн пурнӑҫ асапӗ, чун асапӗ, мӗншӗн ун пӗрремӗш юратӑвӗ ҫинчен вӑл поэма. Эп шула вӑл ҫав. Чӑваш литературинчи темле чи паха, чи ну, хӑватлӑ тейӗпӗр, ӑста ҫырнӑ темле мул, пуянлӑх ҫӳпҫинчи япала пулчӗ. Да. Ку чӑнах та хӑватлӑ япала вӑл. Вӑл мӗнле каламалла ҫак мӗн пек конус тӑрри пек вӑл пӗтӗм пӗтӗм пысӑк жанр жанрлӑ хайлавӗсем хушшинче курӑнса тӑрать. Пурнӑҫ урапи. Пурнӑҫ урапи философиллӗ япала. Вот пӗлтерӗшӗ ҫавӑнта. Пурнӑҫ пирки вӑл шатӑртаттармасть, вӑл илемлӗ рифмӑсем паҫӑркаларӑм. Шухӑшлать вӑл, шухӑшлать. Пурнӑҫ тупсӑмне ӑнланма тӑрӑшать вӑл. Вот тӳсни хӑй хыҫалла ҫаврӑнса пӑхать каялла, малалла вот тӗмсӗлсе сӑнать. Мӗнле пирӗн малашнехи пурнӑҫ? Вот паян тӗрӗссипе Шавли вӑл традициллӗ поэт пирӗн чӑваш литературинче. Уяр та вӗсем, вӗсем традицилле писательсем. Эсӗр сире калама кирлӗ мар, эсӗр хӑвӑр та сӑнаса пыратӑр литературӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Вот пирӗн юлашки, калӑпӑр, ну миҫемӗш, ну калӑпӑр ҫав перестройкӑран уйрӑмах питӗ вӑл вӑйлӑ палӑрма пуҫларӗ. Анӑҫ литературин витӗмӗ ҫав модернизм, авангардизм тепӗр. Вот вӑл япала пирӗн литературӑна халь унтан, кунтан кӗме тӑрӑшать. Анчах та ҫав литературӑна пӑхатпӑр та паянхи, паян калӑпӑр шавли. Вот 76-мӗш ҫулта ҫӗрекене ҫур ӗмӗр каялла вӑл мӗн ҫырнине танлаштарса пӑхатпӑр. Чун апачӗ мана хама ҫав литература лайӑхрах, тутлӑхлӑрах, усӑллӑрах маншӑн. Эп, эп унсӑр пурӑнаймастӑп. Эп вӑхӑтран вӑхӑта илсе, кӗнеке ҫӳлӗкӗ ҫинчен илсе вулап шавлине. Вот ман вӑл А модернизм литератури вӑл мана вӑл памасть ним те. Вот мӗскер ман инкек. Унта эп тупаймастӑп хама валли. Пурнӑҫ тӗрекӗ, калӑпӑр унта. Пурнӑҫ ведь мӗн чухлӗ проблема пурнӑҫра. Йывӑр самантра юратнӑ поэт тепӗр чухне тытса кӗнекине виҫ-тӑватӑ йӗрке, вот калӑпӑр, Ҫав хӑшӗнче-ха ҫав кӗнеке хыҫӗнче унта пар-ха мана кунта. Вот кунта вырӑсла куҫарнӑ. Вырӑсла куҫарнӑ. Вот мӗнле вӑл пархатарлӑ этем, калама ҫук пысӑк поэт вӑл яланах пурнӑҫа юратать, ӑна Турра тав туса йышӑнать пурнӑҫ, пӗрре килекен пурнӑҫа. Вот мӗн калать вӑл. Вырӑсла. За шелест трав зеленых, за ясную зарю, Земля моя родная, тебя благодарю. Благодарю за трепет весенних тополей, За радугу над Волгой, за ласточек над ней, За то, что вдохновенье ты подарила мне, Чтобы слагал я песни о счастье и весне. Вот пархатарлӑх ҫыннӑн ӑҫта палӑрать вӑл? Каларӑм ӗнтӗ, уяр та, шавли те вӗсем ҫав Самар тӑрӑхӗнчен. Сӑмах май каласассӑн, ҫав республика тулашӗнче ҫитӗнсе кайран чӑваш литературине килсе кӗрсе унта ҫан тавӑрса ӗҫленисем вӗсем Вун-вун ят. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ман мӗнпе шкалапа виҫсессӗн вӗсем пӗрремӗш ретри писательсем. Тӗлӗнсе каймалла, мӗнрен килет эп ун пирки питӗ нумай шухӑшланӑ. Калӑпӑр, вот Шавли, Уяр терӗмӗр, Максимов Кошкин. Кирек хӑшне Юман пӑхӑр-кайсӑр, Константин Иванов. Ну, тӑршшӗпе кайма пулать шутласа. Вот Пӳрне пек апла пӑхмасӑр ларт, лекет вот хушамат тӗлне. Вот вӗсем мӗнрен, мӗнрен вӑл ҫав килет. Ман шутпа ун пирки нумай шухӑшланӑ. Паллах, вӗсем ҫав чӑваш тӗнчин тулашӗнче ҫавӑнта мӗн кӑкӑр сӗтӗнчен, кӑкӑр сӗтӗнчен мӗн ҫуралнӑран ҫитӗнсе, паллах, вӗсем ҫав чӑваш сӑмахӗн сӗткенне кирлӗ таран сӑрӑхтарса илеймен пӗчӗк чухне. Чӗлхине ашшӗ-амӑшсем вӗсен манса кайман. Ашшӗ-амӑшсем вӗсем унти чӑвашсем чӑваш чӗлхине хисеплеҫҫӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине те кунтисемпе танлаштарма йывӑр даже. Ку таранччен вӗт ҫав калӑпӑр Чулҫырма калӑпӑр Шунтал тӑрӑхӗ, унтан мӗн Уяр ялӗ, калӑпӑр Исаклы районӗ. Хай вот унта ун патне, Уяр патне икӗ хутчен кайса ҫӳренӗ, Шалти тӑрӑхне эпир Симулинпа кайса ҫӳренӗччӗ. Вот Алексей Михайлович историк пур пирӗн, питӗ пултаруллӑ историк. Иксӗмӗр кайса ҫӳрерӗмӗр, хӑна килӗнче пурӑнса ялсем тӑрӑх. Мӗн тери вӑл ҫав чуна киленӗҫ кӳрекен ҫул ҫӳрев. Вӑл тӗлӗнсе каймалла. Унти чӑвашсем пӑхан та мӗн тери вӗсем тунсӑхласа кӗтеҫҫӗ чӑваш сӑмахне. Вӗсем тем туса хума хатӗр ҫанта. Пырса кӗрен те пуҫтарӑннӑ халӑх кӗтсе тӑраҫ. И паллах, вӗсене мӗн те пулсассӑн каласа хӑварас килет вӗт, мӗн те пулсассӑн чунӗсене лӑплантарса чӑваш чӗлхин хӑватне туйтарса пӑртак тути-масине эп кашнинчех ҫавӑн пирки питӗ пӑшӑрханаттӑмччӗ. Мӗн тери тунсӑхлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пек истори пӑхсассӑн историне миҫе ҫӗршыв вӗсем унта пурӑнаҫҫӗ калӑпӑр. Ытларахӑшӗ, паллах, ҫав православи тӗнне сарма тытӑнсан тухса кайнӑ кунтан. Ытларахӑшӗ ҫав 1740-мӗш ҫулсенче. Ну, унта халь те пур хӑйсен, халь те пур хӑйсен тӗнӗпе Ҫапла, ҫапла. Пурӑнаҫҫӗ, хӑйсен тӗнне ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Тата ҫав вӑхӑтрах вӗсем пулнӑ чӑваш чӑн чӑн тӗне тытса пынисем пулнӑ. Вот. Вот ҫавӑнпа мӗнле каламалла, вӑл пӗр енчен пирӗн телей те вӑл, телей те ҫав ҫавӑнти, калӑпӑр, мӗн, мӗн пысӑкӑш вӑл, мӗн си, культура сийӗ кунта килет те, килет те вӗсем пире ҫакӑнта кайран калама ҫук пуян литература парнелеҫҫӗ ҫакӑнта килсе. Чӑваш ҫӗрӗнче ҫыраҫҫӗ. Вот ҫав проблема вӑл пирӗн. Чӑваш литературин юписем ӗнтӗ пирӗн литература ҫавсем ҫинчен ҫавсем ҫинче тытӑнса. Вӑта ҫӗрти юписемсӗр. Вӑта ҫӗрти Митта ҫам пек каланӑ, вӑта ҫӗрти юписем. Константин Иванова ил калӑпӑр. Константин Иванов Хусанкай калӑпӑр. Ну, Ухсай унта. Вӗсем ведь юман. Ҫапах та Шавли хӑйӗн автобиографийӗнче эпӗ вӑтам поэтсенчен пӗри тесе хӑварнӑ. Вӑтам тесе шутланӑ. Ну, вӑл вӑхӑтра вӑтамми. Вот пӗр шутласана калӑпӑр, ун чухне мӗн чухлӗ сӑвӑҫ пулнӑ, мӗн чухлӗ проза ҫыракан, мӗн чухлӗ литературӑпа пурӑнакансем, ӗҫлекенсем. Ҫав вӑхӑтра, калӑпӑр, штучный товар пек пул-ха ҫав темиҫе вуншар ҫын хушшинче палӑрса калӑпӑр сӑмахран. Шавли ыттисем хушшинче варӑшса кайман вӑл, ҫухалман. Хусанкайсемпе, Ухсайсемпе мӗн тӑватпӑр. Вот урӑхла каласан, эпир ҫав япалана ӑнланса илместпӗр. Эпир яланах хамӑрпа танлаштаратпӑр. Эп мӗнле калӑпӑр, вӑл мӗнле калӑпӑр. Эп унтан ирттертӗм, хама шулап. Мӗнрех калӑпӑр сӑмахран. Ҫав паянхи тапхӑра, паянхи чӑваш литературинчи ҫыравҫӑсене пире калӑпӑр сӑмахран, хамӑр, мӗнле господин эпир, мӗн шайра тейӗпӗр. Вӗсен ҫав ушкӑнне, вӗсен ҫав сине калӑпӑр. Вот пач урӑх картлашка, пач урӑх тӳпе, пач урӑх ҫӳллӗшӗ. Юрий Михайлович ӑна яланах ыйтап вот. Юрий Михайлович, ӑнлантарса пар-ха, мӗншӗн эпир вот уярсем пек, шавлисем пек пулаймастпӑр. Вот Тарасов ларать калӑпӑр. Ӑна калӑпӑр сӑмахран, литература мӗнле пулмалла, мӗскер. Вот мӗншӗн манран пулмасть пӗр-пӗр ҫавнашкал шавлӑ пек, шалпар, хӑватлӑ хӑвачӗ пирки мар кунта тӗрӗс каласан, ӑсталӑх литература тӑвакан ҫын. Мӗншӗн манран пулмасть? Мӗншӗн тепринчен пулмасть паянхи кун? Эп каларӑм, паҫӑр каларӑм кунта. Мӗн ҫитмест пирӗн вӑл? Ку, калӑпӑр, эпир маларах кулуарта калаҫрӑмӑр пулмалла паҫӑр. Вот ыйтсассӑн капӑр пӗр-пӗр поэтран, прозаикран, сан кам юратнӑ поэт или писатель тесе ыйтсассӑн, вӑл тет, вӑл может быть, саспа каламасан та пултарать, но куҫран пӑхсан ӑнланма пулать, вӑл хӑйне юратать. Эпӗ теме пултарать, хам тесе. Пуринчен ытларах хама юратап тесе. Нумайӑшӗн ҫав пек япала. А шавлисене илес пулсассӑн, вот сӑмах шавлинех тепӗр хут илсессӗн, вот пӑхса тухӑр-ха, ҫакӑнта кӗнекесенче, ҫакӑнта выртакан кӗнекесенчех ятарлӑ мӗнсем пур, калӑпӑр, ытти халӑхсен литературине. Янка Купалӑсем унта, Шевченко пирки ҫырать вӑл, Лермонтов унта ун, вӗсене куҫарать вӑл, очерксем ҫырать. Унтан тата хамӑр литературӑна илес пулсассӑн, кам пирки кӑна ҫырман шавли. Эп тӗллев. Эп ун чухлӗ ҫырайман. Эп шавли ҫулӗнчен иртсе кайнӑ ҫулпа халь уже мӗн чухлӗ пурнап. Анчах та шавли мӗнле ӗлкӗрнӗ пӑхсассӑн, кам пирки кӑна ҫырман. Хӑйӗн вӗрентекенӗ Паймен калӑпӑр унта. Унта ҫав мӗнсем, тутар чӑвашӗсем Пайменсӗр пуҫне Юмансем унта калӑпӑр. Кам кӑна ҫук хӑйсен тӑрӑхӗнчи чӑвашсем. Максим Кошкинский уяр калать, кӑкшӑма тет, канма килетчӗ те тет. Шавли вӑл пирӗнпе тет, ытлашши тет, калаҫса лармастчӗ тет, хутшӑнса тет. Вӗсем тет Максим Кошкинский, Кошкинский, унтан тепӗрне такам калать вӑл, тепӗр тоже аксакал, виҫҫӗш. Ҫӳретчӗҫ тет, вӗсене итлесе ҫӳретчӗ вӑл тет. Вот, вот унта вӑл тӑнланӑ. Вӑл ҫынсене юратни кирлӗ. Вот Арсений Алексеевич эсир ыйтнӑ ыйтӑва хуравласа калас пулсассӑн ҫынсене юратмалла. Хӑвна ҫеҫ мар, калӑпӑр, ҫынсене хисеплени, ҫынна юратни вӑл Вот ун чухне, ун чухне ҫын вот чунтан ӗҫлесе тем те туса ӗлкӗрет, ҫынсене асӑрхать. Чи кирлӗ япаласем пирки хак парса калать, ирттерсе ямасть куҫ айккипе таҫта. Вот историлле пӗлтерӗшлӗ япаласене. А нумай чухне эпир ведь чӑнах та вӑхӑта ирттеретпӗр ҫав пек. Престиж тепӗр хӑшӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавна уйӑрса илнӗ вӑл, питӗ лайӑх пӗлнӗ. Ну, тӗлӗнсе каймалла, нумай ҫын пирки ҫырнӑ. Мана ҫав тӗлӗнтерет. Мӗнле ӗлкӗрнӗ вӑл ҫав, ҫав кӗске ӗмӗр хушшинче. Чӑнах та вот библиографисене пӑх, унта ятарлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Вот ҫавна пӑхса тухап та тӑршшӗпе унта калӑпӑр ал ҫырусем, унта тин палӑрса пырать калӑпӑр Савельев сас калӑпӑр. Пушкӑртра пӗрремӗш кӗнекине вот тет савӑнса ҫырать ӑна вӑл. Мӗнле пулӑшасшӑн ҫурӑмран лӑпкаса кӑштах ача-пӑча валли ҫыракан пӗрремӗш ҫыракан ҫамрӑк поэмӑн пӗрремӗш кӗнеки тет Пушкӑртра Савельев сас ҫырма. Юмана ялӗнче. Да. Ҫавӑн пек япаласене асӑрхать. Или хамӑр хамӑрӑн Альберт Канаш хӗне кайса вырӑн ҫинче выртать. Ӑна вӑл ӑшӑ сӑмах каласа хавхалантарать. Вот ҫав пек япаласене курма пӗлес пать. Ҫавӑнта шырас пать. Хӑйне те вӑл тӗрек тупать ҫавӑнта. Мӗншӗн тесессӗн совесть ӑна мӗн тӑвать? Ӑшӑтать хӑйне. Ах, тӗрӗс турӑм иккен тесе ӑнланса илет вӑл хӑех. Кӑна эп ирттерсе ямарӑм. Вӑт мӗнле вӑл. Шалти туйӑм ҫыннӑн пур вӑл. Пур. Вот. Тен, ҫакӑ ҫитмест хальхи ҫамрӑк ҫыравҫӑсене? Ҫав та ҫукка, ҫав ҫитеймест, паллах. Ӑна вӗт-ха ун пек пултӑр тесессӗн вӗсем вӑл шкулта ҫав ыйту тивӗҫлӗ шайра пулмалла вӑл калӑпӑр. Илемлӗ литературӑра калӑпӑр. А ҫамрӑксем халь мӗнле кӗнекесем вулаҫҫӗ? Эсир вот социологилле тӗпчев тӑвасчӗ халь. Мӗнле кӗнеке вулаҫҫӗ? Вулаҫҫӗ-и вӗсем ҫамрӑксем? Е вӗсем, может быть, интернетра? Мӗн тӑваҫ пӗтӗм вӑхӑтне ирттереҫ калӑпӑр. Ытти япаласемпе, ваттивиксемпе. Вот унта вӑл паллах ӗнтӗ ҫав воспитани ыйтӑвӗнчен килнӗ вӑл. Пирӗн ваттисен те калӑпӑр, ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те, шкул та питӗ, общество та вӑл ыйтӑва куҫран вӗҫертмен, литература та, пурте. Публицистика калӑпӑр, астӑвать-райсӑр, вот шавлӑ вӑл публицистика тата питӗ мӗнччӗ. Вӑл ҫулӑмлӑ публицист, пӗр ӳстермесӗр каласассӑн, чӑн-чӑн пӗлтерӗшпе. Вот Емельянов пурччӗ пирӗн ҫав пек публицист каярахра, каярахри тапхӑрта ӗнтӗ калӑпӑр. Денис Гордеев та ҫыркалатчӗ, самай мӗн хыпарта унта калӑпӑр. Ну, публицистсем пирӗн эп астӑвасса ӗнтӗ нумаях марччӗ. Уяр хӑй кайса ҫӳренисем пирки публицистикӑллӑ япаласем ҫыратчӗ. Ют ҫӗршывсем тӑрӑх Ҫӗпӗре каять-и калӑпӑр, уяр килет те вӑл калӑпӑр, ҫырса пичетлет калӑпӑр унта. Ну, паллах ӗнтӗ, халь публицистика пирӗн хыпарта эп курмастӑп. Хыпарта ҫеҫ мар, ытти тӑвана вӑхӑт Арсений Алексеевичӑн калӑпӑр, кунта мӗн тивӗҫӗ ӗҫлес пулать. Пысӑк. Ку яваплӑ ыйту. Ҫав ыйтӑва калӑпӑр ҫине тӑрса, сӑнаса тӑрса пултаруллӑ ҫамрӑксене эп яланах калап, кам мӗн тума пултарнине пӗлес пать. Заказпа ӗҫлеттермелле. Кӗтсе ларнипе калӑпӑр, портфель хулӑмланмасть вӑл. Ну, публицистика хӑҫан пулать вӑл? Публицист? Ҫын шухӑшласан, ҫын курать, илтет, калӑпӑр, ҫав курнине-илтнине хӑвӑн сӑнама пултарать. Сӑнаса пуҫра, чунра ҫавӑрттармалла, шухӑш шухӑшламалла. Халь вара пирӗн проблемӑсем пӗтрӗҫ-и? Шутлӑр-ха эсӗр. Проблемӑсем ҫук-и пирӗн? Проблеми нумай вӑл. Курмалла ведь вӗсене. Вот калӑпӑр, яла кайса калӑпӑр, пурӑнсассӑн, сӑмахран, ялта. Вот мӗнле ҫивӗч ыйтусем халь ялта калӑпӑр? Вот пенсионерсем, ӗҫ вырӑнӗ пирки халь пӑхӑр-ха эсӗр, ӗҫ, колхозсем халь ҫук ӗнтӗ, вот шутласассӑн. Вот халь мӗнле пурӑнаҫҫӗ вӗсем? Мӗнле хутшӑнусем, ҫынсен социаллӑ пурнӑҫӗ мӗнле пырать-ха ялта? Ялта, хулара та ҫавах вӑл. Шухӑшламалли вӑл нумай. Пурнӑҫ вӑл кирек мӗнле пултӑн та социализм, капитализм, коммунизм пулсан та калӑпӑр сӑмахран. Проблемисем, шухӑшламаллисем туллиех пулаҫҫӗ. Эпир халь шухӑшласшӑн мар. Шухӑшласшӑн мар, мӗншӗн хамӑрӑн чусене хускатасшӑн мар, пуҫсене хускатасшӑн мар. Ҫӑмӑлрах пурӑнасшӑн. Ҫӗнйӗркелӳ пуҫланнӑ тапхӑрта Нина Михайловна Яковлевӑран Россия Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисткинчен или халӑх артисткинчен интервью илнӗччӗ. Вӑл калать, вот хальхи самана, может, вӑл ҫав ҫӗнйӗркелӳ вӑхӑтне питӗ вӑйлӑ сӑнарласа каларӗ вӑл. Халь тет пӗтӗм япала ҫула май пулнӑ пек. Ҫула май калаҫатпӑр, ҫула май театра кӗрӗпӗр те выляса капӑр калӑпӑр, ҫула май ларатпӑр та сӑвӑ ҫыратпӑр, ҫула май ларатпӑр та калӑпӑр сӑмахран тата мӗн те пулин тӑватпӑр. Пӗтӗм япала ҫав ҫула май кӗнӗ урӑх урӑххипе урӑх пурнӑҫпа пурӑнатпӑр. А кунта литература калӑпӑр сӑмахран Кӗпе ҫӗлесси унта кӑҫатӑ йӑвасси вӑл ҫула май кӑна, ҫавӑнпа пахалӑхӗ ҫуккӑ калӑпӑр. А паянхи кун мӑшӑрпа мӗне ҫак самантра ҫак вырӑнта ман хам валли туса юлас пулать. Укҫа, чап, власть тата темтепӗр, темтепӗр, темтепӗр. Вот ҫав япала. Ҫавна пула хӑвӑн пирки кӑна шухӑшлатӑн. Мана тӗлӗнтерчӗ Кипечӗн чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Ильич ун пек калама юрамасть пуль халь, кун пек ҫӗрте калӑпӑр сӑмахран. Хӑвӑн ҫинчен шухӑшла чӑваш мӗнле пулать, чӑваш халӑхне чӗнсе калани куртӑм эп мӗнле чӑваш халӑх сайтӗнче пулмалла. Тӑван Атӑл журналта ӑна пичетленӗ. Хӑвӑн ҫинчен шухӑшла тени. Хӑвӑн ҫинчен шухӑшлать. Хӑвӑншӑн тӑрӑш тенӗ пекрех вӑл калӑпӑр сӑмахран. Мӗнле, мӗне пулар вӑл вот вӑл таҫтан анӑҫран килекен япала вӑл. Чӑн малтан хӑв ҫинчен шухӑшла, кайран ыттисем валли. Ун пек пулмасть вӑл. Эс чӑваш мӗнле калать вӑл ывӑҫпа варран аркӑпа пуҫтарса илен. Эп шутлап калӑпӑр сӑмахран чӑвашӑн тӗрӗс мӗне вӑл. Вот литература та ҫавах. Вӑл. Эсӗ ывӑҫпа паран, калав ҫыртӑн, сӑвӑ ҫыртӑн, халӑха паран калӑпӑр сӑмахран. Енчен те сан ҫан памалли пур пулсан, вӑл сан пата таврӑнать мӗнпе. Вот Шавлин, Хусанкайӑн тата Талвирӑн, ытти чылай пӗтӗм писательсем, ман умра мӗнле писатель пулнӑ калӑпӑр, Шемекеев, унта Юрий Петров, Курий Тержов, кирек кама, вӗсем пурте ҫав леш памалли пулнӑ тесе шутлап. Е туйӑм калӑпӑр, юрату туйӑмӗ калӑпӑр сӑмах, е темле шухӑш калӑпӑр, е ҫынна кӑшт кӑна унӑн чунне ҫемҫетмелли, йӑпатмалли калӑпӑр, темле канӑҫа кӳрекен япала сӑвӑ калӑпӑр сӑмахран. Ну, хитре сӑвӑ вӑл хӑех виҫе кӗлӗ пек вӑл. Кӗлӗ пек вӑл сан чунна йӑпатать вӑл, сан лӑплантарать вӑл калӑпӑр сӑмахран. Илеме асӑрхама, илеме хаклама вӗрентет тесе каламасть калӑпӑр сӑмахран. Ну, вӑл сан чунна йӗркелет вӑл. Халь эпир ҫак вырӑнта, ҫак самантра ҫав тӗллев мар, темле позицисемпе принципсемпе пурӑнсан калӑпӑр сӑмахран, памастпӑр, илетпӗр, илесшӗн, тӑпӑтарасшӑн, чапне, влаҫне, укҫа чапне тата ытти вот калӑпӑр. Тен, ҫавӑнта ҫак паянхи литература ҫавнашкал эпир ҫырайманни, калӑпӑр сӑмахран, мӗнле шухӑшласа ӳкерменни калӑпӑр. Ҫавӑнпа тен, пиртен пулмасть Ухсай, Шавлы, тем те пӗр калӑпӑр. Ман ҫавӑнпа паянхи ҫамрӑксене хускатса ярас килет. Вот пӗлчӗр вӗсем Шавлы унта тата такам пур калӑпӑр ҫавӑн пек вӗсем. Ҫавӑн пек вӗсем ҫырнӑ, ҫавӑн пек пурӑннӑ, ҫавнашкал туслӑ пулнӑ е ҫавнашкал пӗр-пӗрне мӗнле калас хавхалантарнӑ тепӗр темле шкул тееймес эп ӑна, темскер витӗр тухмалла пек туйӑнать мана. Ку, паллах, шавли патне пырса тухатпӑр каллех. Ҫак ыйтусем вӗсем вот шавли мӗнле пулнӑ? Эп ӑна пурнӑҫра калӑпӑр, писательсен пухӑвӗсенче тепӗр чухне вӑл маларах ларма юрататчӗ. Ларать те, калӑпӑр, уяр калать тепӗр чухне те чӳрече патне сывлӑш ҫитмен ун, калӑпӑр, ӳпке. Пӗчӗклех ҫамрӑклах чире кайнӑ. Вот. Вара пирӗн ҫав пек йӑла пурччӗ. Парти пухӑвӗсенче, мӗнсенче вара тӑршшӗпе мӗн воспитани паратчӗҫ ун чухне. Выговорсем, темскерсем час-час ҫавсем асра юлнӑ писательсем пухӑнаҫ. Вот уяра час-час лекетчӗ ҫав пек пӗррехинче куҫ умӗнчех тӑрать. Калаҫрӗҫ, калаҫрӗҫ ӗнтӗ унта выговор памалла уяра темскер унта мӗн тунӑ. Кӗнекине чарусӑр, калӑпӑр, кӗнекисене ҫунтарса янӑ, калӑпӑр, итлемес, пӑхӑн, мӗн тумас, хуш каланине итлемес тесе. Ку халь пурте калаҫса пӗтерчӗҫ курӑнать, шавлӑ тӑчӗ те. Ҫитмест-и ӗнтӗ тет, уяра тет, тӑлпаласа тет. Шутласа пӑхӑр-ха тет. Вот пурӗпӗр тет, уяртан пысӑк прозаик пирӗн эп курмастӑп тет. Ҫавӑн пек каларӗ. Ун пек калама хӑю ҫитерекен пирӗн что парти, парти ун чухне ведь-ха вӑл партбюро унта, парти секретарӗ, партбюро секретарӗсем мӗнсем. Вот ҫав япаласем ун пирки уярта та тепӗр штрих парать. Ун республика тулашне, калӑпӑр, тухса кайсассӑн тӗрлӗ кану писательсен творчество ҫуртне, Коктебель, калӑпӑр, Пицунда, унта Малеевка, вот тата ытти мӗнсем, Переделкино, ҫанта тетеп тет, сӑнаттӑм тет. Ҫакӑн пек мӗнре ӗнтӗ хӗрлӗ кӗтессем пур-ха, клубсем, унта тоже вӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, калӑпӑр, писательсем, паллӑ писательсем, вырӑссем те, классиксем килеҫ тет. Пуҫтарӑнаҫҫӗ, ҫанта шавли пулсан тет, тем час асӑрхан тет. Пыраҫҫӗ те тет, шавлисене хӑйсем сисмесӗрех ҫапла тенӗ, аялтан ҫӳлелле пӑхма тытӑнаҫҫӗ. Хисеплесе уже калаҫма тытӑнаҫҫӗ. Пирӗн шавли тетеп тет. Ӑшра мӗнсе мухтанса ларап, вот ман ентеш чӑваш манран пулман ун пек япала тет, уяр калать. Но тет, а уншӑн вӑл ним те мар тет, вӑл тет. Вӑл тет, вӗсене тет уже мӗн тума тытӑнать тет кӑштах. Тоже. Чӑнах унта пысӑк писательсене асӑнатчӗ вӑл уяр. Унта ҫырнинче те пур ун. Вот тӗлӗнсе каймалла япала вӑл. Маншӑн хамшӑн пӗр тӗслӗх хама ҫак шавлине пӗтӗмлетсе тенӗ пекрех ӗнтӗ. Пӗр асаилӳре пур. Ун чухне вӗсем Шавлы, Владимир Бараев, Самарта Сӗркке Самарта хаҫатра ӗҫленӗ чӑваш хаҫатӗнче. Вара ҫамрӑксем ӗнтӗ, ну, кӑштах чарусӑртарах, чӑрсӑртарах, наверное. Ну да. Ҫав пек цилиндр тӑвӑнсан, хутран тунӑ цилиндр, есенсене кӑтартаҫҫӗ. Хусан кайнӑ. Вара цилиндр ҫине ҫырса хунӑ чӑваш халӑх поэчӗ тесе. Степан Шалы пырать ҫав цилиндрпа чӑваш халӑх поэчӗ. Пӗринчен вӗҫкӗнленнӗ пек туйӑнать. Ну ҫавра шутласа илет. Хӑвӑн пуҫу ҫине ҫавнашкал шӗлепке, цилиндр, чӑваш халӑх поэчӗ тесе ҫырса хӑюлӑх кӑна кирлӗ мар-ҫке-ха. Хӑвӑн ӗненӳ кирлӗ. Эс чӑнласах халӑх поэчӗ пулма пуласшӑн. Халӑх поэчӗ пулма ӗҫлемелле сан калӑпӑр, тӑрӑшмалла. Эп ӑнлантарать, ӑнлантармасть-и хам шухӑша? Вот ҫав чухне хӑйӗн кредо текеннине палӑртнӑ вот. Вӑл чапшӑн мар, ятшӑн мар вӑл. Вӑл хӑйӗн пултарулӑхпе чӑнласа халӑха хӑйӗн пултарулӑхне хӑй вӑйне туйнӑ. Туйнӑ, унсӑр пуҫне хӑй халӑха мӗн пама пултарассине вӑл пӗлнӗ ун чухнех вӑл. И вот халӑх поэтне, халӑх поэтне вилес умӗн икӗ ҫул маларах, 74-мӗш ҫулта илет. Пӗтӗм ӗмӗрне ирттернӗ ҫын ҫавӑн пек пысӑк поэта вот эпир, эп вӑл пирӗн тепӗр проблема паллах. Ӑна тахҫанах памалла пулнӑ. Вӑл чӑнах та тивӗҫлӗ пулнӑ. Анчах та... Ну, шел пулин те, Юрий Михайлович, ун пек япаласене калӑпӑр, хӑвӑртрах тивӗҫес пулсан темтепӗр эс ҫав ҫынсене юрӑхлӑ ҫын, юравлӑ ҫын пулмалла-ҫке-ха. Юрать. Вӑл сӑнран пӑхсанах, хӑйӗн ҫӳллӗшне пӑхсанах калӑпӑр. Аллисем мӗнле тыткаланӑрах Маяковский кумир туса хунӑскер, хӑйне валли вӑл ниепле те тата Самар тӑрӑхӗнчен, республика тулашӗнчен килнӗ чӑн чӑваш, Кунтисене вӑл ҫавсен йышне кӗрсе каймана йывӑр пулнӑ пек туйӑнать мана. Ӑна мӗн виличчен йышӑнса ҫитереймен пуль. Ҫавӑнпа ӑна хакласах та кайман пуль калӑпӑр. Но паян эп шутлап калӑпӑр, Шавли, ыттисем, ыттисем пирки Европӑна та лайӑх пӗлмелле, Европӑна та тухмалла, Мускав, Мускава та тухмалла калӑпӑр, таҫта та пичетленмелле. Кирлӗ пуль вӑл. Нефшла вӑл чи кирли вӑл ҫак хамӑрӑн умӗнхисене манса кайма юраманни вӑл ҫантан пуҫтарӑнать вӑл. Кун пултарулӑхӗ, теприн пултарулӑхӗ вот ҫав пек хушӑнса пырсан ну, шел пулин те вот эпир хальхи вот ҫыравҫӑсем ҫав вӗсем чул кустарнӑ пулсан эпир темскер юр чӑмаки кустаратпӑр пулмалла. И ҫуркунне вӑл ирӗлсе каять вӑл. Лайӑх каларӑм-и? Ҫук, мӗншӗн калар? Шавлӑ пекех калар. Ҫук, мӗншӗн калар? Вот нихҫан та манмалла мар. Вот асатте, асаннесене калӑпӑр, мӗнле пулнӑ йӑхран пыраҫҫӗ. Шавлисем те, Ухсайсем те, Хветурерсем те, Юрий Скворцовсем те. Вӗсем пирӗн шула ҫавсен ҫулӗпе утмалла пирӗн. Ҫавсен ҫулне такӑрлатмалла пуль. Тӑсмалла, тӑсмалла. Ну, ваттисем, ваттисем, вӗсем тухӑҫ халӑхӗсен, вӗсем вот Анӑҫри тӗпчевҫӗсем хӑйсем ҫыраҫҫӗ, Европӑра пирӗн пӗтнӗ ҫав япала. Ваттисене хисеплесси те, вӑл леш сӑтӑрӑлса якалса пӗтнӗ мӗн пек. Тепӗр япала ҫак вӗҫленнӗ май каласа хӑварасшӑн. Мана халь тӳрех калаҫҫӗ. Тарасов ӑсланса ларан, хума ҫырмастӑн тесе, хума ҫам пек тумастӑн тесе. Вот шел, хӑй вӑхӑтӗнче ҫак пысӑк ҫынсене ытлашши курса кайман, хакласа кайман. Эп ӑна халь ӑнланап, 64 ҫитсе калӑпӑр сӑмахран. Манӑн ӑнланмалла пулнӑ 18, 19, 20, 26, 30, 35-ре. Эп ыттисене ӑнланса илччӗр те, ман ҫак йӑнӑшпа-и, калӑпӑр сӑмахран, ман ӑнланса ҫитерейменнипе. Вот енчен те мана шкулта каланӑ пулсан, Арҫук, сан ҫыравҫӑ пулас пулма пултаран тесе. Тен, пулаттӑмччӗ калӑпӑр сӑмахран, е калӑпӑр сӑмахран тата. Сан ӗҫлемелле тесе, сан хистемелле тесе е мана кӑштах та пулин пулӑшнӑ пулсан, таҫта вӗренме янӑ пулсан калӑпӑр, хутшӑнма урӑх ҫӗре калӑпӑр. Юрать, ман пурнӑҫра вот Юрий Михайлович хӑйӗн пе юнашар мана 77 ҫултанпа хӑйӗн пурнӑҫ ҫулӗпе юнашар уттарать. Осень таманӗсем. Да. Вот эп Юрий Михайлович ҫавшӑн тавта вот ҫавна ман хыҫҫӑнхисем литературӑна кӗрес текенсем калӑпӑр ӑнланса илччӗр. Вот ҫавӑнпа калап кӑна эп. Манран ыйтас пулсан, ну, кӑштах тата пурӑнмалли пур, тен ҫырап ӗнтӗ пулин. Ҫырмалла пултӑр. Тавах, Оля, чӗннӗшӗн. Халь вӗҫлеместпӗр-ха кӑшт. Вӗҫлеместпӗр-и? Манӑн шавли кулӑшпа сатира ӑсти ҫинчен калаҫас килет, чарӑнса тӑрас килет. Мӗнле хаклатӑр эсир? Вӑл пурнӑҫра та ҫавӑн пек хаваслӑ шӳтлеме юратнӑ ҫын пулни? Е ун пирки каласа кайман. Шӳчен юнта мӗнле каламалла иккӗмӗшле пӗлтерӗшлӗ пуль. Малти ретре тӑрать ҫав темперамент ун, вӗри, тӳррӗн калани, касаканни. Вот ҫав сатира вӑйлӑрахчӗ. Шӳт тоже, шӳтте ун мӗн, мӗнччӗ вӑл? Шӳтлеме пӗлетчӗ, анчах та ҫав сатира, питлев текенни ун вӑйлӑччӗ паллах. Ҫав ятарлӑ кӗнекесем пурччӗ унта, пӗр-икӗ кӗнеке кунта пурччӗ. Кунта пӗри пурак сарӑ. Пӗри кунта. Ак ку акӑ. Ӑшӑ кулӑ, йӗплӗ хулӑ тет калӑпӑр. Ку ялав библиотеки пулмалла. Ҫук, уйрӑм тухнӑ. Хӑйӗн ятарлӑ. Ӑшӑ, ӑшӑ хулӑ, йӗплӗ хулӑ. Тата пурччӗ темиҫе кӗнеке. Чӑнах та хайхи каларӑмӑр ӗнтӗ ҫав начар япалана, япӑх япалана япӑх тесе каласси, куҫран каласси ҫырнисенче сисӗнетчӗ. Ҫав хӑйӗн вӑйне, тӗрекне туйса тӑни вӑл унталла-кунталла пӑхкаламасӑр вӑл вот хӑраман ҫын. Вот ҫав япала пурччӗ ун. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тепӗр хут калап, 74-мӗш ҫул 70-мӗш ҫулччен ун нимле мӗн те ҫук. Темле грамотӑсем пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ. 70-мӗш ҫулта панӑ панӑ мӗн? Чӑваш АССРӗн тава культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, хайхи работник ӗнтӗ вӑл. Ун пирки вӑл шӳтлесе пӗрре халӑх умӗнчех каларӗ, ӑна астӑватӑп. Мана тет, клуб заведующисемпе арпаштарса янӑ пулмалла тет. Ҫав списока кӗртсе мӗн тунӑран калать. Ӑна паллах ӗнтӗ тахҫанах халӑх поэчӗ памалла пулнӑ. А уяра така каярах пачӗҫ. Уяра вӑл мӗн Юрать-ха панӑ уярне. Юрать-ха уяра панӑ тет. Памаса та пултарнӑ. Юлатчӗ ҫав пекех. Ну, вӗсене пани, памани, вӗсем гигантсем паллах, улӑпсем вӗсем. Шавли те, иккӗш те. Ҫак тӳррӗн калани ҫав питӗ ҫивӗч публицистикӑллӑ сӑмах, сатира. Ун никамӑнни пек марччӗ, никамӑнни пек марччӗ Шавли. Вӑл енчен вӑл ҫавна пула вӑл мӗн чухлӗ тӑшман тупнӑ. Чухрах ҫав пӗчӗк-мӗнсем, пигмейсем вӗсем яланах, паҫӑр каларӑмӑр, мӗн те пулсан хӗве чул чиксе хураҫ те тытса тӑраҫ. Ах сана пӗре парап-ха тесе. Илӗҫ айӗнчен кӑтартаҫҫӗ ал чӑмӑркки. Ним те тӑваймаҫҫӗ вӗсем. Анчах та вӗсем тӑршшӗпе ҫав пек. Ӑна ӑнланнӑ, савни палли пӗлнӗ ӑна. Ну, ун пекки вӑл нихҫан та пӗтмест. Ун пек япаласенче вӗсем яланах пулаҫҫӗ паллах. И пӗррехинче мана хама ҫавӑн пек пухусем вӗҫленсессӗн Ленин урам Карл Маркс панапӑр та Юркка тет, мӗн ҫыран-ха тет. Пуху вӗҫленчӗ ӗнтӗ. Эп калап, диссертаципе-ха тетӗп, Степан Степанович. Тет, кирлӗ тет, но тет, критикӑна ан ман тет мана калать. Пырса лар пӗре тет. А нет, может быть, ҫак кунсенче кӗрен тет мана калать. Эп хӑлхана чикрӗм те, кунне каларӑм, вӑл эп халь манса кайнӑ, карӑм хӑй патне. Чан та, Карл Марксра 18-чӗ пулмалла, ҫурчӗ. Ман ҫырни кӗнекере, мана кӗнекине килте кайран пачӗ. Малтан пӗлмен эп ӑна. Хваттерӗ саккӑрмӗш пек астӑвап. Ҫавӑнта лайӑх ҫуртсемччӗ вӗсем ҫав. Карл Маркс Госбанка хирӗҫ. Кӗтӗм унта эп. Халь ку мана хӑйӗн пӳлӗмне илсе кӗчӗ тӳрех. Самай пысӑк пӳлӗм. Сывлӑш нумай унта вӑл, видимо, хӑйне суйласа илнӗ пулмалла, килтисем те ӑнланнӑ ӑна. Эпир, наверное, пӗр икӗ сехет ытла лартӑмӑр калаҫса, кӗнекесем кӑтартрӗ, хӑйӗн кӗнекисене илсе килсе хучӗ вӑл. Пӗр кӗнекине вара илчӗ те ҫав вӑхӑтра пӗр икӗ хӗрача ӑна пӗлеп, кӑкшӑмра каннӑ тӑрӑх пӗлеп. Иккӗмӗш хӗрача пӗчӗкрехчӗ, амӑш пекчӗ вӑл. Ҫав хӗрачи алӑка уҫса пӑхрӗ темскер, унталла-кунталла пӑхкаларӗ, шырарӗ-ши, тухса кайрӗ. Тек никам та шарлакан, чӑрмантаракан пулмарӗ. Лартӑмӑр. Кӗнекисене вара ҫав купа кӗнекерен илчӗ те ҫав суйласа илнӗ сӑвӑсемччӗ вӑл. Суйласа илнӗ поэмӑсем те пурччӗ ун унта. Ну, мана суйласа илнӗ сӑвӑсем ҫӳле, значит, уҫрӗ те ҫак мӗнни ҫине, шмуц титул пек ҫакӑн мӗн ҫине ҫанӑ тавӑрса ӗҫлер-ха тет. Ҫырса хунӑ. Шкуру палли лартнӑ. Унтан аяларах Юркка ятарласа Юркка Артемьева тет. Вот. Унтан вара Шупашкар лартса хунӑ. Кайран эп ӑна вара питӗ мӗн туса йӑл темиҫе хут та вуласа тухнӑччӗ. Паллах, вот ҫав кӗнекере халь эс каланӑ-мӗн, кӳкӗрченлӗх ямбӑсемпе хорейсем пур унта. Вот ҫавсене, конечно, ун чухне астуса юлнӑ ӗнтӗ. Унтан вара кӳкӗрченлӗх ҫаранӗ, вот темскерле ярӑм тухнӑ пек астӑвап. Те ялавра, те тӑван Тухнӑ, тухнӑ вӑл. Тухнӑ. Тухнӑ вӑл. Вот ҫӗнӗ сӑвӑсем. Вӗсем вара чӑннипех те шавли шайне кӑтартрӗҫ. Пиҫсе ҫитнӗ философ, поэт. Вот малтанхисем те лайӑхчӗ, паҫӑр каларӑмӑр ӗнтӗ. Ну, тураса якатса ҫитерменнисем те пулнӑ. Ҫапах та васкавлӑрах ҫырни те маларах сисӗннӗ. Вот вара юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ ҫав ярӑмра унта, ҫав ик йӗрки астӑвап, ҫӑлсем шӑнкӑртатаҫҫӗ, эп ларап тет. Вот ҫавӑнта вӑл как раз кӳкӗрченлӗх ҫаранчӗ. Кӳкӗрченлӗх тесе вӑл кӳкӗрчене Аслӑ Лежайкине каҫса курнӑ пуль унта ҫав кӑкшӑма. Кӑкшӑм ятлӑ сар чечек кувшинка теҫҫӗ вырӑссем. Эпир ӑна хамӑрла кӑкшӑм та теттӗмӗр. Анчах та шавли таҫтан ӑна вӑл тесло Ашмарин словарӗнчен илнӗ. Те хӑйсен енче ҫав пек калаҫ. Тӗлӗнмелле. Унта сӑмахӗнче хӑйӗнче поэзи пур, кӳкӗрченлӗх. Кӳкӗрченлӗх ҫаранӗ. Мӗнле илемлӗ. Вырӑсла кувшинка тет. Вырӑсла кувшинка чечек. Сарӑ чечек вӑл шыв ҫийӗнче вӑл прям шыв ҫийӗнче мӗн тӑватчӗ вӑл? Вӑл чечек, чечек ҫурать. Шурӑ пулнӑ пуль. Мӗне поэминче калать вӑл ҫак кӳкӗрченлӗх хӑйӗн сӑрӑ сӑр сӑрӑ сӑрӑ парӑннӑ шурӑ мӗне тет. Ну да, ну да. Мӗн тесе. Халӗ шурӑ нумай пулать, эпир ҫӳременни те халь. Вӑл, вӑл вӑхӑт вырӑна питӗ юратнӑ вӑл, юмах вырӑнӗ пек. Ӑна ун пирки пӗрре мар ҫырать. Юрать пирӗн тет, ҫавӑн пек вырӑн пур тет, поэзи валли тет. Ну, вӑл вырӑнӗ е пулса курнӑ лайӑх, Ҫавӑнта лайӑх, лайӑх. пурӑннисене вӑл ҫырать вӑл, сӑввисенче те пур. Юрату теми калӑпӑр унта. Вот ҫав пурнӑҫ урапи калӑпӑр. Кун-ҫул ураписем, кун-ҫул ураписем. Кунта куракансем ыйтусем яма пуҫларӗҫ-ха. Вуласа парам-ха. Стихван Шавлы хӑйне халӑх поэчӗ хисеплӗ ятне парсан манӑн хӑш-пӗр произведенисене литератор туссем шавласа кӗтсе илчӗҫ те шавласа ӑсатрӗҫ тенӗ. Чӑн та, Шавлын хайлавӗсем ҫыравҫӑсемпе критиксене ҫавӑн пекех шавлаттарнӑ. Шавлаттарни? Вот. Мӗнле? Кун пирки Ҫавӑн пек, ҫавӑн пекех шавлаттарни мӗнле ҫамик ыйтасшӑн пулнӑ пуль. Кунта, кунта вӑл ҫав шӑв-шав пӑртак кич сисӗнет кун пек калаҫнинче. Каларӑм ӗнтӗ, унӑн пӗтӗм шӑпи, инкеклӗ шӑпи те ҫантан килнӗ ӗнтӗ. Вӑл, вӑл ҫав темпераментне пула вӑл хӑйне вот мӗнле каламалла, пуҫлӑхсене те мӗн тӑвас темен, ытлашши пуҫ тайса ҫав пек. Юрас тесе пирӗн вӑхӑтра питӗ юрататчӗҫ. Вот Халь те юратаҫҫӗ пуль. Пуҫлӑхсем патне обкома калӑпӑр, кам ун пек поэтсем пурччӗ пирӗн, урапа тапса кӗрекеннисем обком мӗнӗнне алӑкне. Вот а ку шавли унта ура ярса пусман вӑл, вӑл совесть текенни унта пулнӑ. Тӑвӑлтарса илес тени хӑйшӗн нимӗн те ҫуккӑ. Вот хӑйне кирлине вӑл мӗн чухлӗ ҫухатнӑ пуль ҫав енчен. Только халӑх пирки шухӑшлани, культура, калӑпӑр, чӗлхи, чӑваш чӗлхи мӗнпе те пулсассӑн пулӑшас. Вот ҫавсем вӗсем, паллах ӗнтӗ, ҫавсемех унта шавласа илнӗ. Ӑна ҫав чӑваш халӑх поэтне панӑ хыҫҫӑн ӑна нумайӑшӗ шутланӑ тивӗҫлӗ мар тесе. Мӗнле унта, понимаешь, вӑл ҫав пек япаласем ҫырать. Официозлӑ поэт мар вӑл, официозлӑ тейӗпӗр калӑпӑр. Вот юрататӑп тӑван ҫӗршывӑм калӑпӑр, ҫав пек йӗркесемпе вӑл вӑхӑтра питӗ мӗн хӑшӗсем ҫыратчӗҫ, вӗсене асӑрхатчӗҫ. Вӑл ҫырсан та чунтан юратса ҫырнӑ. Ҫук, вот именно. Вот ҫав, ҫав япала. Паллах ӗнтӗ, чӑваш ҫӗрӗ, чӑваш ҫӗрӗ уншӑн пулнӑ вӑл, мӗнле каламалла, хӑйне майлӑ Мекка пек. Унта вӑл таврӑннӑ-ҫке-ха, кунтан инҫетрен килнӗ вӑл. Вот кунта вӑл ҫакӑнта ӗмӗтленнӗ вӗсем. Ҫӗре кӗме ҫакӑнта тӑван ҫӗр хамӑрӑн авалхи чӑваш ҫӗрӗ. Кунта ҫырать вӑл. Диаспора мар калӑпӑр. Ҫакӑнта тет мӗн лашисене тӑварнӑ тет йӑх малтанхи мӗнсем ӗнтӗ, йӑх кӑксем мар. Вӗсемшӗн ҫак вырӑн вӑл тӗп чӑваш теҫҫӗ-ха Вӑл, вӑл ҫырать тӗп чӑваш тет. Тӗп чӑваша ҫак мӗне. Вӗсем ҫавна унта интереслӗ шухӑшласа кӗрсе кайма пулать. Вӗсем кунта ӑнтӑлаҫҫӗ. Ман пурнӑҫра вот Кирилл Кириллов. Кирилл. Кирилл. Ҫакӑнта вӑл епле вӑл ача мӗн тери чунпа ҫакӑнта килнӗ калӑпӑр. Чӑваш сывлӑшӗпе сывласшӑн, чӑваш чӗлхи, чӑваш юрри усемшӗн вӑл кашни утӑмра, кашни самантра янӑраса тӑнӑ чӑваш, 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 чӑваш. Вӑл мӗнле калас те, чылай вӑхӑт тӑван килте пулман хыҫҫӑн килнӗ пек вӗсем ӗнтӗ калӑпӑр. Кунта килеҫҫӗ те курма пуҫлаҫ, ага, Тарас кун пек, тепри кун пек, кун пек, кун пек. Хамӑр ҫинчен ытларах шухӑшлатпӑр. А вӗсем чунпа, вӗсем параҫҫӗ вӗҫ мӗне, хӑйсене. Вот вара пуҫланать малла кӑштах трагеди те мар калӑпӑр сӑмахран, шухӑшлама пуҫлан. Ма ун пек, ма кун пек, ма ун пек. Е сивӗнет, е трагеди пулать, е мӗне. Шавли явна ӑнланать. Вӑл паҫӑр та каларӑм, вӑл не пӗлеке. Вот ҫавӑн пек сӑн ӳкерттереҫҫӗ калӑпӑр. Ҫавнашкал пӗр пекрех ҫынсем и пач пӗри уйрӑлса тӑрать. Уйрӑлса тӑрать калӑпӑр. Эпир пурте кирек мӗнле пулсан та хӑй вӑхӑтӗнче студент чухне хулари Шупашкарти микрорайонсене сӑнама юратнӑччӗ ҫынсем. Вот Чапаевский поселок мӗнлерех тумланнӑ, агрегат завод панчисем мӗнлерех тумланнӑ калӑпӑр, мӗнле тӗс. Вот темшӗн ман интерес пулнӑ вӑл. Кунта шлепкесемпе ҫӳреҫҫӗ, кунта хӑмӑр курткӑсемпе калӑпӑр, кунта кӑвак курткӑсемпе. Вот темле ҫавӑн пек хӑйне евӗр ушкӑн пек вӑл. 82-мӗш ҫулта телевидени институтӗнче Мускавра вӗренме тӳр килнӗччӗ. Пире унта вӗрентеҫҫӗ, калӑпӑр сӑмахран, нимӗҫре, Германире хаҫатсем тӗрлӗ тӗспе тухаҫҫӗ. Малтан сӑнаҫ, тӗпчеҫ. Ҫав хулара мӗнле тӗсе юратаҫ, калӑпӑр. Хаҫачӗ ҫавнашкал тухать. Диктор телевидение тухнӑ чухне ҫавнашкалрах тум тӑхӑнать, калӑпӑр. Унта симӗс тӗс юратаҫ пулсан тӗп халӑхӗ хӗрлӗ, хӗрлӗ мӗнпе тухаймастӑн, сана вӗсем йышӑнмаҫҫӗ. Диктор тухать, калӑпӑр, сӑмахран мӗне. Вот ҫав япаласем вӗрентетчӗҫ ӗнтӗ. И вот Шупашкарта та ҫавах. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗ йӗркеленме пуҫларӗ унта, пурте айккинчен килнӗ. Трактор завочӗ тума унта, калӑпӑр, сӑмахран, вӗсем клеткӑллӑ курткӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Эпир вӑл япана мӗн мар, шарфсемпе тата темпе пӗр урӑх тӗс, Чапаевский урӑх тӗс. Вот ҫавӑнпа калап, вот шавлисем вӗсем кунта килеҫҫӗ те калӑпӑр. Вот мӗнле ҫирӗп характер пулмалла ҫакӑнта хӑвна мӗнле вырӑн хӑвӑн вырӑнна тӗпленме тӗпленме калӑпӑр сӑмахран. Литературӑра уйрӑмах шавлисемсӗрех пулнӑ хамӑрӑн кунтисем. Каярахпа тата вӑйлӑ мӗнсем пулнӑ. Митана та ҫысанӑ, лашмана та ҫысанӑ калӑпӑр сӑмахран. Уяра та ҫисама пуҫланӑ, теприне те ҫисама пуҫланӑ. Вот ҫав ҫакӑнти хӑйсене патша пек, улпут пек вырӑнти ҫын тесе туякансен пуҫне айккинчен килсе калӑпӑр сӑмахран, палӑр-ха, тӗплен, кӑтарт хӑвна калӑпӑр сӑмахран. Икӗ хут йывӑртарах ун пек, ун пек тӗпленме. Пӗр ҫын хӑйӗн ҫирӗплӗхӗ кирлӗ калӑпӑр сӑмахран. Паллах, леш кун пек ҫавӑрттарма пуҫланӑсан мӗн тесе Лаптӑк ҫӗнсе, хӑвна валли ҫӗнсе валли лаптӑк ҫӗрсе Парасшӑн мар. Унта вырӑн Тепре калӑпӑр сӑмахран, мӗн тери пултарулӑхӗ ҫинче калӑпӑр, ӑста пулмалла пулнӑ. Чӗлхи ун мӗнле? Чӗлхи пуян шавли. Хӑйсен енчи чӗлхе чӑн чӑваш чӗлхи. Ашмарин словарӗ, калӑпӑр, унта ӑна вот питӗ нумай тӗпченӗ ӑна. Халӑх сӑмахлӑхӗ витӗм кӳнӗ Халӑх сӑмахлӑхӗ. Им ӗнтӗ, калӑпӑр, шлепкине хыврӗ темест вӑл, шлепке хуҫса саламларӗ. Лайӑх вӗт? Чӑн-чӑн. Хитре. Шавлилле. Шлепке хуҫса саламларӗ тет. Мана питӗ кӑмӑла Уяр мӗнле ҫырать? Ҫырни те манерӗ калӑпӑр сӑмахран. Кунти те мар-и? Ҫав япаласене. Но пирӗн вӑхӑт сисӗнмесӗрех иртет. Шел пулин те ҫавра сӗтел ӗҫне вӗҫлемелле пулать. Ҫавӑнпа та пӗтӗмлетсе шавли пӗлтерӗшӗ ҫамрӑксемшӗн, сирӗншӗн кӗскен. Ну, эп каларӑм, шавлисем ытти хушаматсене асӑнмастӑп, вӗсем пирӗн литературӑн юписем. Вӑл юпасем тӗрӗссипе нихҫан та ҫӗрмеҫҫӗ, нихҫан та тӗпренмеҫҫӗ вӗсем калӑпӑр. Эпир хамӑр тӑррине лайӑх тӑрласа пымалла. Хамӑр пултарулӑхпа ҫавсене хисеплесе, хакласа, сума суса вӑл ҫавна тӑрлани пекех пулать вӑл. Маршрутпа питӗ лайӑх ҫавнашкал онлайн калӑпӑр ҫавра сӗтелӗ ҫавсен ячӗсене, хушамачӗсене янраттарса тӑни. Эп шутлап, пултарулӑхра хӑҫан мӗнле Господь вӑл мӗн те пулин ҫын тума тумалла тесе шухӑшласа ҫитет, калӑпӑр ӗҫне тума пуҫлать вӑл енчен те сывлӑшӗ пур пулсан. Кирек мӗнле пулсан та пушӑлӑхра нимле тӗрев-и пӗлместӗп, темскер илейместӗн калӑпӑр. Сывлӑша пулсан, ҫавсем янраса тӑрас пулсан, эс ҫав сывлӑшпа сывласа сан сывлӑху та хӑвӑн урӑхларах пулать, пуҫсем те урӑхларах ӗҫлеҫҫӗ пуль. Ҫавӑнпа шула шалуине халь юбилей ҫулӗнче те пулин, юбилей кунӗнче те пулин асӑнни лайӑх. Тата ытти писательсене те, ытти ҫыравҫӑсене те ҫавнашкал кӑлармалла, халӑх патне ҫитермелле, аса илтермелле. Ҫыракан ҫынсемшӗн, может, вӑл уйрӑмах вӗсене аса илтерни кирлӗ. Калаҫ-ха ӗнтӗ вот пултӑр шурӑ хут, кӑрӑнташ, сӗтел, санран кӑна тухать тесе ҫук, вӑл сан шалта мӗн чухлӗ тӗнчене пуҫтарса кӗртнӗ, ҫав кӑна тухма пултарать. Енчен те пуҫтарман пулсан мӗн тухать тусан татки. Ӑна ҫил вӗҫтерсе каять вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн хыҫҫӑн ним те юлмасан пулса тухнӑ. Ҫавӑн пек ан пултӑр. Ҫавӑнпа ҫавна асра тӑрса тӑмалла кирлӗ ҫак Стихван Шалвисем. Юрий Михайлович. Шавли каларӑмӑр ӗнтӗ 76-мӗш ҫулта ҫӗре кӗрет те вӑл ҫак пирӗн юлашки вӑхӑтра пулса иртнӗ, паян та пулса пыракан тарӑн плуг ҫавӑрттарнӑ пек культурӑна, культура анине ҫав улшӑнусене курман вӑл. Мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши вӑт халь пурӑнас пулсассӑн Шавли? Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗтӗм пурнӑҫне, пӗтӗм талантне чӑваш чӗлхи пурӑнтӑр тесе, аталантӑр тесе анне чӗлхи ҫавна пӗтӗм вӑйне ҫитернӗ таран хӑйӗн пултарулӑхӗпе, гражданлӑхӗпе, публицистла хӗрӳлӗхӗпе вот май пур таран тунӑ. Паллах, ҫав хӑрушлӑх паян питӗ пысӑк пирӗн хамӑр чӑваш чӗлхи пуласлӑхӗ пирки илес пулсассӑн, вот культура, чӑваш культури. Ача-пӑчасенчен тытӑнсассӑн ача садӗнче шкул ачисем чӑваш чӗлхине мӗнле эпир вӗрентетпӗр, ҫав ыйтусем пирки пирӗн ҫине тӑрса шухӑшламалла. Унсӑрӑн эпир питӗ пысӑк инкеке кӗрсе кӗрсе пыратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн шавли вӑл ҫавӑн пек шавли пек ятсем пирӗн вӗсем пӗрремӗш ретри каларӑмӑр ӗнтӗ ятсем вӗсем ҫав тӗрлӗ нумай мар. Ҫавсен пултарулӑхне тивӗҫлӗ хак пани те ӑнланса илни тӗпӗ-йӗрӗпе тарӑннӑн пропагандӑлани вулакансем патне манӑҫа ан тухтӑр тесе пирӗн ӗҫлени вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫав ӗҫе пирӗн тумалла. Шавли ҫеҫ мар пирӗн, ыттисем те пирӗн. Вот. Паллах ӗнтӗ, мана хама шухӑшлаттарать хамӑр чӗлхе шӑпи, чӗлхе шӑпи. Вот шкулсенче вӗрентни, халь ведь вӗрентме пӑрахрӑмӑр уже, практически вӗрентме пӑрахрӑмӑр. Курмӑш пулса тӑратпӑр эпир халь тӗрӗссипе илсессӗн. Ним те пулса иртмен пек. Чиновниксем те вот хӑйсен яваплӑхне туйса ӗҫлемелле. Вӑл мӗн ҫӳлтен Мускавра пуҫласа ҫакӑнта хамӑр шая ҫитиччен вот пырать вӑл япала, пырать вӑл япала. Чӑваш чӗлхи хӑйӗн статусне питӗ ҫухатса пырать, ҫухатса пырать. Куна эпир курмасӑр тӑма пултараймастпӑр. Пирӗн кашни чӑвашӑн ҫак чӑвашшӑн яваплӑ ҫак ӗҫ вӑл. Хамӑра хамӑр чӑваш пулнине туйса эпир вырӑс чӗлхипе килӗштерсе пырсассӑн икӗ чӗлхе вӗсем пӗр турта хушшинче вӗсем иккӗш те аталанма тивӗҫлӗ. Иккӗш те пӗрне-пӗри чӑрмантармасӑр. Чӑваш чӗлхи те никама та чӑрмантарма тивӗҫлӗ мар. Вот. Ӑна тутарсем калӑпӑр, эп вулакаласа пырап та вӗсем хӑйсен тутар чӗлхине питӗ мӗн ҫине тӑрса шкулсенче те вӗрентеҫҫӗ, сехетсем уйӑрса параҫҫӗ калӑпӑр. Вот министр, вӗрентӳ ӗҫӗн министрӗ калӑпӑр вӗсен, вӑл ыйтӑва питӗ тимлесе пырать. Пирӗн вӗсенчен юлмалла мар. Вӗсенчен юлмалла мар. Ну, ку ыйтусем ҫине ҫитес тӗлпулусенче таврӑнӑпӑр. Унта ӗҫлемелли пирӗн, вӗсене сӳтсе явмалли пирӗн халь питӗ нумай. Вӗсем пирки калаҫнипе ҫеҫ мар. Ҫапла. Ӗҫлемелле унта, ӗҫлемелле. Пурин те ӗҫлемелле. Ҫапла. Пысӑк тав сире пирӗн пата паян килнӗшӗн. Хаклӑ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн ҫавра сӗтел ӗҫӗ вӗҫленсе пырать. Тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ.